Spenna fyrir leikinn enda erkifjendur að mætast. Valsmenn búnir að vinna fyrstu tvo leiki sína á meðan KR höfðu unnið einn leik fyrir leik gærkvöldsins. Það voru gestirnir sem tóku forystuna eftir tæplega 20 mínútna leik. Kjartan Henry Finnbogason sem tók út leikmann í fyrstu tveimur leikjunum potaði þá boltanum í netið eftir sendingu frá Kenny Chopart. Valsmönnum tókst að jafna leikinn í uppbótartíma fyrir hálfleiks. Það var Patrik Pedersen sem stangaði inn fyrirgjöf Birkis Má Sævasonar, virkilega góðu skalli og opnaði hann þar með markareikningin í sumar. Í síðari hálfleik voru það svo heimamenn sem tryggðu sig sigurinn. Jesper Júlskard skoraði þá glæsilegt mark úr aukaspyrnu, frábær spyrna hjá Dananum snjalla. Eins og vanalega í nágrannaslag Vals og KR var þó nokkur harka í leiknum og var Grétari Snæ Gunnarssyni vísað af velli með rautt spjald eftir að hafa fengið sitt annað gula spjald í uppbótartíma leiksins. Eftir þennan sigur Valur með fullt hús stiga á toppi deildarinnar á meðan uppskera KR þrjú stig eftir fyrstu þrjá leiki sinni í deildinni. Yeah!
til. Yeah.